Nos ekonomia a pasa dor di probablemente e tempu mas difísil den su historia. Nos a kere ku na momento ku Aruba a haya Staatsaparte 1985, e refineria a sera, nos a kai enormemente. Kon nos a lanta? Nos a restituí e remplasá e ekonomia di e petroleo di di refineria ku turismo. Kiko a sosodé na 2009? 2009 refineria tabata será i e turismo a kai. Tur dos. I ta p'esei den rapòrtnan di IMF, Standard and Poor's i otro instansianan, nan a papia último añanan di e double dip. I bo a wak den e kaida enorme di GDP di Aruba, nos a kai te na mas o menos den dos aña ku 13%, kasi 15% segun algun kalkulashon, mientras ku resto di mundu ku tambe a pasa den e krisis a kai ku 2%. Sek na Aruba e efekto, e konsekuensianan di efektonan tabata desastroso. Kon nos a sali fe dje? 2009 nos a lanta e turismo bek. Banko Sentral a bisa, bon, turismo ta kresiendo, pero tanten ku bo no krea un di dos pilar, bo ta keda dependiente i bo ta keda vulnerabel dimas, komo pais chikitu sigur. P'esei nos a pone tantu atenshon na habri e refineria. E refineria ta habrí. Nos tin turismo ta kresiendo atrobe den kalidat. E entradanan ta bon, hotelnan mes ta bisa bo. I e di dos, e refineria ta den proseso di habri, nos sa ku de rehabilitashon awor, despues e lo habri. Pero nos no ta kla einan. Ekonomia mester krese i renobá tambe den areanan nobo. I awenochi mi ta sigur ku Minister Richard Arends den su diskurso lo referí na eseinan den su diskurso di presentashon komo di kandidato. Loke a hasi e último añanan, de e invershonnan grandi di infrastruktura ta krea posibilidat pa otro pilarnan ekonómiko. Krea posibilidat pa un uso mas intensivo di nos infrastruktura físiko, kayanan, waf nobo na Barcadera, e waf di turismo, di krusero na playa, e renobashon di sentro médiko na playa, na playa aki, hospital, áreanan ku ta krea posibilidatnan nobo. Banda dje, dor di krea e avenidanan grandi, Vierbaansweg, Wativos, pa krea áreanan nobo grandi pa desaroyo ekonómiko. I p'esei ekonomistanan ta bisa bo invershon den infrastruktura bo ta gana e bèk kuatro biaha. Esaki ta E Arubiano, bo website.